Tallinna Tehnikaülikool pakub välja töötoa noortele. Tee ise omale päikesepaneel, mobiiltelefoni ja akupaga toiteks. Puhuks, kui elektrit ei ole käepärast. Tavaliselt me teame, et need paneelid, mis on majade katustel, sisaldavad selliseid suuri elemente. See on standard praegusel ajal. Kõik tehased toodavad seda samasuguste mõõtmetega, aga loomulikult me ei saa akupanga toiteks teha niisugust suurt paneeli, vaid meil on selleks olemas väikesed elemendid. Need väikesed elemendid, nii nagu suur elementki, annavad välja 0,5 volti täispäikese all, aga selleks, et saada sobivat pinget, tuleb need ühendada järjestikku. Seda me pakumegi selles töötoas. Töötoas õpetatakse teile, kuidas joota, mida selleks on vaja, millised on jootmisvõtted ja lõppkokkuvõttes valmib siis teil päikese paneel, mis koosneb 14 sellisest elementist ja annab välja umbes 7 volti pinget. Sellise päikese paneeliga on võimalik akut laadida isegi toavalgustuses. See paneel vormistatakse niimoodi, et need elementid liimitakse EPO-ga, see on siis polümeervaiguga, liimitakse aluse külge ja valatakse üle ka selle sama EPO-ga, et anda talle mehaanilist tugevust. Ja lõppkokkuvõttes on meil siis olemas paneel, mis on ka mehaaniliselt vastupidav ja arvatavasti on võimalik teda kasutada ka 25 aastat hiljem. Päikese paneeli valmistamiseks kasutame siis väikeseid päikese elemente, millel on juba peale kantud siis elektroodi plus elektrood siin tagumisel küljel ja miinus elektrood siin esimesel küljel. Ühendame nad kahe voolu väljaviimise niisuguse juhtmega või nagu öeldakse latiga. Nagu siin on nüüd näidatud, siin on tagaküljele joodetud juba kaks tükki. Need kaks tükki lähevad siis selle järgmise elementi, need on siis plus külje peal ja lähevad järgmise elementi miinus külje peale, mis on siin selle näo poole peal. Ja siis saame juba kaks ühendatud elementi. Niimoodi me kasvatame seda elementide rida kuni 7 ja teeme neid ridu kaks tükki. Kui need read on valmis, miks on neid vaja nii palju? See on sellepärast, et ühe elementi pinge on 0,5 volti, aga meil oleks vaja vähemalt 5 volti ja seda igasuguse ilmaga ütleme niimoodi. Selle tõttu on meil väikene varu varutud ja kokku me siis see pinge tuleb siin 7 volti täispäikese all. Aga ta töötab ka sisuliselt toa valgustuse korral. Neid elementide blokke on siis kaks tükki, kummaski on 7 elementi. Need 7 elementi paigutatakse siis aluspaneeliplaadile, milleks on siis klaastekstoliit. Ja ühendakse oma vahel esialgu ära niisuguse proovi juhtmega, et saada teada, kas kogu see süsteem on meil ikkagi elektriliselt töökorras. Kui see on kontroll on tehtud, siis võetakse need elementid read ülesse, valatakse siia paneeli peale EPO-t ja pannakse need paneeli kaks riba, pannakse siia selle alusplaadi peale tahkuma. Kui nad on tahkunud, see toimub umbes 8 tunni pärast, siis ühendatakse ära lõplikult elektriline ühendus nende kahe omavahel, selle kahe 7 elementilise blokkiga omavahel ja tehakse siia siis ka väljaviik, milleks on meil siis tavaline poest ostetud USB kaabel, millel võiks olla siis vähemalt kaks erinevat otsikut, näiteks USB-C ja micro USB või siis ka 3 iPhone'i jaoks, mida neid on võimalik ka osta. Siin me lõikame ära siis selle USB, tavalise USB otsa, vabastame kaks juhet, need signaali juhtmed, need lõikame lihtsalt lühemaks ja need kaks juhet joodame siis selle paneeli väljund otste külge. See viimane etapp näeb siis välja niimoodi, et siin on meil see juba valmis üks paneel, kus on pandud see väljund kaabel ja siin
esipoole peal on näha siis see koht, kus on joodetud väljund 2 väljund juhet. Plus ja miinus. Need on juba arvestatud sellega, et see USB kaabli ots on juba siin õigesti orienteeritud ja me ei pea rohkem selle pärast muretsema. Kõige lõpuks valatakse kogu see süsteem üle veel kord EPO-ga, et kaitsta niiskuse ja välismõjude ees seda paneeli. Piltlikult öeldes võib selle paneeli panna ka vee alla. Ja niimoodi ongi siis see paneel valmis. Me saame seda kontrollida näiteks akupangaga praegu, ka selle valgustuse alla siin. Kui ma ühendan selle siia, siis on näha, et laadimine toimub isegi toavalgustuse korral. Ja rääkimata, et see laadimine on väga edukas, siis juba isegi sompusilmaga ja muidugi päikesepaistel ammugi. Ükskõik, kas see on talvine aeg või suvine aeg, me saame alati selle paneeli keerata risti päikese kiirdega. Nagu näha, koosneb see päikesepaneeli valmistamine umbes 8 eri etapist, mille jooksul te siis õpite päikesepaneeli füüsikat natukene, võiks öelda ka kvantmehaanikat natukene ja õpite ka need kõik need töövõtted, mis on vajalikud siis jootmiseks, natukene erilisemaks jootmiseks, kui seda on tavaline näiteks elektroonikaskeemi jootmine. Sellepärast, et siin me ei kasuta sisuliselt lisajoodist, vaid kasutame ära selle joodise, mis on juba päikese elementi pinna peal ja selle juhtme või selle lattjuhtme pinna peal.